可以吗？可以啊。哦，嗯，哪里？OK。不知道他们有没有？哦，谢谢。好好。嗯，有了。 哦，中了。不不不不不。哦，可以了。不会倒掉吗？不会了。哦，过去了吗？对。过去。哼。这个够肉可以吧？ 这个烤肉，嗯，哦，这样子，啊，要，自然过来的，对，对，对，嗯，有喽。 都一样，一样。你看，那五五的都跑那边了。对，很远吧？很远。嗯，可以吗？OK。OK。 Top bosku, tembus. Lumayan bos. Oh. Hahaha. Siapa sih lah? Sesina, mama na, mama na, dah hentak, mama na, kaya lah mah, yeah, okay, kaya kaya. Hahaha. Oke, lanjut saudaraku. Oh,
胆小。可能有性格胆小的，不会啊。胆小吗？可以的。嗯，可以的。可以。在那边呢。嗯。在笑。mantap saudaraku. Olehlah di bosku. Oh, babon lagi ya.Lumayan bosku, kita kasih Vietnam. Vietnam ini doyan ikan nila. Okay. Mungkin ayo.Bosku kena lagi, babonnya lagi bos. Panen bos, hujan-hujan panas kan ni lah. Okay. Ambil pas.好。够了吗？好。回家吗？啊，我不知道他们有没有回。哦。谢谢谢谢。好好 ，OK。开心，真能玩的多。OK， saudaraku， cukup dulu ya。Karena ikannya udah banyak tadi, tak cariin buat mereka tadi. Orang Vietnam memang suka ikan-ikan nila di sini. Karena pikirnya daripada beli, ya di situ ya dikasih ya mau-mau aja. Kalau Vietnam, nggak cewek, nggak cowok, ditawarin pasti mau. Kebetulan mereka tadi mancing nggak dapet. Waduh, hujan.